bel hamsa mahmah kha ding maw. Ahi hanga pen mipite i theih ding a kilawm le makai lamte i theih ding a kilawm ahih mana maw, i pawlpi sungah a kilawm mahmah i theih huai thu a vek khempeuh ahih ciangin ah tuate hong dong ding maw. A thei masa sa in khut hong lam vo maw. Siamah Lam No in bel nungah thu hun sanna bang hiam cih leh, khangnote in ah thu hong dong ding ci. Tukum pen bang ni a leh Siamah Lam No? Tukum pen i bulphuh pen bang a leh? Minor kum ci ngiat ahi na. Tua bek tham lo i minor i nungkum a sang tukum i minor zaw hiam cih i kitheihsakna maw. Ina khatna ah nungkum a i dot khitsa hi. I pawlpi bulphuh Lai Siangtho mun. A thei teng khut lam. A thei teng khut lam ding. Ok, lungdam e leh, tua bel na vek vua ci mai ni maw. Tun tua na ciangah pen eite in ah i gen det bul ahi. Bylaw. Bylaw kua tengin sim khin? Mipite. Bylaw i en ngei a? En ngei lo. Ok, tua leh amau tengin ah en ngei hiam, ahih kei leh a ngah uh hiam, a ngah lo hiam cih sitna khat nei ni maw. Na ging nai uh na leh a ngah penpen hong gen ding maw. Ok, khenpi thumna te hong dong suk ding maw. Tua munah bang ci hiam cih leh, upna thu ah pom ding, zuih ding thute ci. Lai Siangtho mun bangzah om? Mun 10. Mun 10 a ci teng khut lam. A dang teng e. 11. Ke. Kuan gen om lai, 10 le 11 om. Kua, President kipa, kua, President. 10, 11, a dang, a dang bang zap lai. Mun sagih. Mun sagih. Mun thum. Kei, Pa Mung. Mun kua, 11, mun giat. Ok, Pa Nang, Pa Khai. Nulu. Theih lo ci lo thakam nang ngen ding. Gina le khat liuliu. Gen liuliu bo. No mawh peuhpeuh. Sia Tawng nang gen nai lo nia. 15 kim maw. Ke, Nulu gina le. 11 tam pian ei guai. Ke, nu khawng no mahmah zan lo sawt mahmah. Bang zai ding hiam no mawh gen diu. Nulu. Mai na tawi kawm bo. 10. Kikum pian ei. Pa Pau tawh ci. Sia, ok. Tua teng lakah kua man pen hiam cih leh, khenpi thumna pen 10 om. 10 a ci teng khut lam. Ok, mi nih bek lam ei guai, khut beng a tawh muak ziazia ni ei, amen. Ok, Sia Tawng in ah a Lai Siangtho sim zo cei cei in ah. Tua hi leh tua sungah 10na sung lakah Lai Siangtho mun khat limlim a thei teng khut hong lam vo leh. 10 lak pan khat bek ahi maw kong dot uh. 10 lak pan khat bek. No, a dangte zui dih bek. Ke, Sia Tawng tu tung bang ci dan mu tu nawn kei dih aw. Lai Siangtho pen 10 om maw. 10 in ah tua lak pan 13. Oh, 13. Na ciamteh lawm, Johan a lian 13. A neu bang e? A neu 6 maw? Johan a lian 13. A neu 16. Hih sungah Siamah Lamno, Siamah Lamno i cih pen maw, hih sungah en lehang mu nai lo deuh. Ke, bang e Nu Lun? Ke, tua a ci pen kua lian? Johan a lian 3 a neu 16. Ok. Amah pen hih munah Johan a lian 3 a neu 16, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, ama Tapa um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna hong lak hi. Na tawh pahtawi ni guai. Amah a tunna pan mipi ah paisak thei ta ngei. Ke, ei teng ciat lai. Dena bel introduction. Tun tuana pen gen thei nawn lo. Sawm lak pan kua cian ta tun. A neu 6. Keimah in lampi ka hi hi. Tua le nuntakna zong ka hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung thei kei ding hi. Tua na lian pen hih khen thumna pa lo cit cia. Siamah Lamno theih loh pen a gen. A hilh pak. Ke. A mun pen tua le a mun theih mahmah. Theih mahmah keng a ci teng khut lam vo guai. A mun theih mahmah keng a ci teng khut lam vo le. Cian lo. A cian lo lo. Thei vet keng a ci teng khut lam ding. Ok. Thei vet lo. Tua le ken a mun hong gen in a no a kammal tua sungah bang om hiam cih gen khia leuleu ding. Ok, hih sungah bang ci hiam cih leh Timote nihna a lian 3 a neu 16. Tua sungah bang gen? Kholo, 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 kholo. Kua pan masa pen a tua? Siapa maw? Ok, siapa koi, koi, koi. Siapa simsak ding nei man, man suak pian e guai. A bek khempeuh a man sisel lo hang, a tamzaw mah le paisak ding maw. Gen cik un le, sia. Oi. Lai Siangtho pen thuhilh nading a man lote lamlah nading. Tua ciang Lai Siangtho pen Pasian i humop hi. Ke, ngai pai lai nei khat vei, ngai lai nei siapa ci. Amah tua pen verse nih kizom ahi ve. Ok, gen deuh sia, hih sungah bel full stop lian bang bel en le hang bel khat bek kimu. Verse nih hi. 16 le 10. Ke sia khat vei pan lai ni le khat vei na hong gen lai Lai Siangtho pen. Hello, hello. Mai ngai to mai he pina to meng pan hong siam kik o. Hello, hello. Lai Siangtho pen. Lai Siangtho pen a man lote tai nading, a khialte lamhilh nading. Guai tuai, i let khan nuam tam. Man lo mah de. Lai Siangtho bu, lai, na phone te kuan na en vo maw. Timote nihna a lian 3 a neu 16na maw. Nei, hih mipite bel en thei ding maw. En a, i thukim le amah pen paisak khesak ding maw. Hei, phone no, hih lam a mai lau te en thei lo. Hei, siapa pi bang a na khoih. Phone khoih thei lo ding e. Kei, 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 Lai Siangtho nak ni non keu, dei tak tua pen hong dong lo ding nang. Timote nihna a lian 3 a neu 16 maw. Kei siapa khat vei ngai lai ni maw. tuak maw? Ke. Sorry ei sia, a den ciang lamet om lai ei. Pawlkhat in a hiang bel a tamzaw ci kai maw, Sia Tuang? Ke. Sia Tuang, gen dih le. Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh hong kipia hi a, thuman lote thuman a a tot nading, a khialte tai nading. Lam a man lo a, lam a man lote a man a hilh nadinga a hoih mahmah, a manpha mahmah ahi hi. Ke, i le khatna tua. Themcik tua le tua na pen bangci ding? Koih lai ding maw? Koih lai ding ci ei guai. Tua le tua pen Lai Siangtho pen awk ci lai le kuan tua sim nuam leuleu. He, tua pen Pa Pau sim lo. Ke, Sia Tuang khatvei na kipan pha nuam lai na. Ngah lua. Hih pen themkhat hong gen leng maw? A masa teng tua Lai Siangtho pan bek thei nei ciang vua tua mate hong sim leng bang ci hiam cih leh, Pasian na a sem mite micing tak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingun Lai Siangtho pen. Ke, Sia Tuang pan leuleu dih le Lai Siangtho pen. Aw, kei ci teng pen ci nawn dah, Lai Siangtho pen pan pan mai aw. Pasian lamlahna tawh hong kipia hi a. Good. Thuman lote thuman ah hi, thuman a muh nading, a khialte tai nading. A khialte tai nading. Thuhilh nading a hoih mahmah ahi hi. Ke, i letkhan hia guai mipi pawl? Letkhan mah maw? Ok. Hih lamte letkhan, hih lamate nei letkhan hia? Hei, Nu Cing Tawm in a letkhan ciai ciangin ah, Sia Tuang pen a paikhiat mah a pan a pan hong simsak ning maw? Lai Siangtho pen pan hong pan ning ei. Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a manin nuntak theih nading, thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. Ke, khutbetna tawh pahtawi ziahziah lel ni guai. Lungdam ei le Sia Tuang a mai hong paisak thei ci. Den ciangin ah a gen, thugen kik ding ah hong kiging kik aw. Kei tun baih na di thawn. Ok, tua le Lai Siangtho mun bangzah cian lai? Mun giat. Wow. Ok, tun na man ta ci leng. Ke, a nihna ah Mate a lian 28, a neu 19. Oi, siamah lam nuna piau, khut lam mawkmawk ei. Yeah. Dan ei ve, a thu in gen leng e maw. Note pai kawikawi un la cih pen e. He, tua ciang a ban gen lai uh, zang nop lua. Keimah nungzui hin Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh a cih pen e. Tua he, hoih tak he, a sentence a hong sim kik o tua teng. Lo, ken zong za thei pian ing tua. A thu dan a thei ngiat hi lel a kei bel maw. Ke, khat vei ngai lai ne, siamah lam a thu hong gen ding ci ei guai, na Lai Siangtho ne sak vo. Ke, khat, nih, thum pan pha leuleu le. Mate 28 a na. Ei. 28, 19, note va kawikawi un la. Keima mi suaksak un. Aw, nunsak dang ngah maw. Cih dan hi. Cih dan hi. I letkhan zo ia guai tua. Letkhan lo. Note pai kawikawi un la, khit ciang bang a le. Sia Tuang na zo Lai Siangtho en thei nai maw? Mi khempeuh keima nungzui suaksak un. Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. I letkhan zo ia tua. Hih lamate hi lo, mipite a dong. A mipite hi li ve. No, hi lo thei dek lo di ve uh cin. Kei tua na khol lo. Tua i letkhan dia leh tua mipite in hilh ci. Tua kua hilh leh, kua hilh leh hilh. Na khol lo, na khol lo, kua e, kua e, kua e, kua e. Mungli maw. Siama Esther maw. Siama Khawm. Siama Lamno, tua kong hilh pen kua leh? Kha Siangtho. Hih sungah dena bang ci leh kua, i bulphuhna sungah, i thukhamna sungah thuman thutak ci a. Thumante. Okay, thuman gen dih o, Siama Lamno kua leh hong hilh penpen? Action bek tawh hiang kigen lo maw kei. Action tawh kilak. Tua i tak ciang no. Bang e, bang e, ya ulang dia ni. Hehpihna tawh maisak un. Kei hehpihna tawh maisak un ci leuleu ciangin na. Khutbetna tawh pahtawi leuleu ne guai. A banban a bei ta ve le. Muanhuai teng cian ta hi. Lai ste. A tawp dong tu nuak, okay. Kei dena a thumna pen dena kigen khin maw. A lina ah. Kei khut hong lam ziahziah vo. Rom a lian 8 a neu 9. Rom a lian 8 a neu 9. Bang e, Pa Mu? Oh, okay. A patna pen bang hiam cih leh. A patna ka gen dek guai. Gen ni maw. Rom a lian 8 a neu 9. Note sungah Pasian Kha Siangtho. Ke, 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 ke. Ke, ke, mai, sia, sia, ban, bai tok bia nei. Khatvei khong ban, kha gik di nei sia pa. Note tu sungah Pasian Kha Siangtho om nak leh na pumpi uh a si veve ding zong Pasian Kha Siangtho pen thawhkikna ahi hi. A man na guai. Man dektak ci sia khatvei lai pan leuleu leh. Note sung Pasian Kha Siangtho om nak leh nomau pumpi deihna bangin nungta loin Pasian Kha Siangtho deihna bangin ah na nungta un. I mansak diak guai. Okay, mansak nei le. Ke, tua sungah hoih ta hong sim kik le bang ci hiam cih leh Rom a lian 8 a neu 9na sungah, note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh nomau pumpi deihna bangin gamta loin Kha Siangtho deihna bangin na gamta ding uh hi. Ke, khutbetna tawh muak le ne siapa a mai-ah a paikhiat theihna ding. Ke, a huh kiaukiau mui ciang hi takah a nung pen pen a ulang pai deuh nang zong taktak. Den ciak donna hong nei nuam ung ei. Nang pua thei lo pai deuh, pai deuh. Them khat om lai, Lai Siangtho. Ei, a dangte thei nai lo ding e. Ke, ulang pai to deuh. Nang pai putput o, themvei, themvei mahmah zong, nang zong pai nuam ang e, bang. Pai, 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 pai deuh. Ke, mipi lam pan zong, en zong, i deih am le sam thei maw, tua a pai nai lote zong. Ke, bangmah le nung zong muang le ling Lai Siangtho en en ni tak ding a. Ke, pai deuh ut kang e ci ci kio. Ei, numang no, nupa khatte zong kihel di vo. Go, go, go. Okay, a next a pen bang hiam cih leh Peter masa a lian 2 a neu 5. Hapai di. Guai. Tu, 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 sak guai. Peter masa a lian 2 a neu 5. Ke. Oh, sim kik ding maw guai. Oi, koi na, koi na mai ne pi ding maw. Kei mai suangpi ka hi ce ciang a pen. Sia baba. Kisuangsak yo. Ei, na khaw lo, ei, na phone pen. Na hong pak uh. Na mai. Note zong nuntakna a pia thei suangpi. Suangpi tungah a kilam a cih khat hi bawm aw. Suangpi tungah a kilam cih khat hi bawm aw. Cih khat hi bawm. Ke, tua leh. Ok, tua leh hih a lang ciang simsak ning maw, tua khit zawh. A thei penpen ci ni. Note zong nuntakna a pia thei suangpi mah bangin kha thu tawh kisai biakinn lam nadingin na kizang unla ci. Tua khit tak ciang pen Jesu Khrist. Jesu Khrist hangin ama tungah a kilam suangpi tu. Phone en ei, phone en hi ven, phone en hi ven. Hi lamah ten phone en hi ven. Tua pen, amah pen. Hi lamah ten phone en hi ven. Phone en thei lo ding e guai e. Ke, Pa Mung mah gensak suak ne guai tua. Thei nawn kha ngei. Lawmte siam lua. Jesu Khrist hangin. Jesu Khrist. Pasian suangpi tungah a kilam Pasian innpi na hi uh hi. Den ke. Ke a dang e. Siapa pi dai ta si. Na phone bang phei tung koih lele se. E tua bel nang kingah nawn lo. Bang hiam cih leh thukham palsat. He, Jesu Khrist hangin. Ok, na holo, na holo. Siama Esther nang ya hong pai la action dan khat tong piaksak o. Tua. He. Action dan khat tong ya siama lam no in hong i dina tua a thei te maw. Ya ta thu a man hong i dina action tong piaksak ding. He, buai lua uh. Hiang pai to lelo hiah, la vet kio. Ke, hoih tak, en ding tuni pen, a pau thei lo dana om ding mai. En ni leh. Na pumpi uh Pasian adin biakpiakna in na pia un. Kha Siangtho tawh. Jesu Khrist hangin kha. Tua ciang na hawl ko do Siama Esther. Tua na ciangciang pen a ci thei ding pen khut lam. Ken ci ning a ci teng khut lam. Om nai lo maw? Ok, Sia Hau nang kizen tua ke koi koi na mai na pe phot pak le. Inn mai-a meikhuam phu nuam zo. Jesu Khrist hangin Pasian santak biakpiakna pumpi na hisak un. Tua i mansak zo dia mipi pawl. No. Kei Siama Esther khat vei Sia Hau nang a ding piak ngiat lai dio. Hey, muk tawh en thei lo maw? Jesu Khrist hangin Pasian santak biakpiakna. Nang hi lam en kip hi ua nen ding. Aw. Hey, Jesu Khrist hangin Pasian santak biakpiakna pumpi, biakpiakna na pia un. Na zang un. A mansak deuhdeuh koi tua, i let kha zo dia. No, ci leuleu. Jesu Khrist hangin. Pasian biakpiakna, piakna in na kizang un. A dangte pau dei lo maw, ya, siamah e sa in hilh zia ding. Amah pen dena thukham palsat. Hey. Ke, Sia Pau pipik lai diu. Jesu Khrist hangin Pasian san theih biaknate. Na kizang un. Man dih ta maw tua. Tua ciang kihilh ta, hoih ta ngai lai ding, tua hong kihilhna ciang pen Jesu Khrist hangin Pasian san theih biakpiakna. Tua. Biaknate pia in, pia dingin, pia dingin. Tua hi ciang man ta. Pai khat in. Pia dingin. Gen lo, gen lo, gen lo. Kha Siangtho, Kha Siangtho. A tawpna mal pen kuamah gen vet kei maw. Tua a theih lian a le paisak lian ding maw. Kha Siangtho gen ciang bangzah. Jesu Khrist hangin Pasian san theih biaknate a pia dingin siangtho na suak un ci na, tua kotlat khat om se. Siangtho pumpi na suak un. Wow! Bang e? Kha Siangtho nuntakna. Kei tua bel siangtho mal nih bek siampi. Kha ta maw tua mal nih. Siangtho siampi na suak un. Ciahsak taktak dia guai tua. Ok. Khui bela to bua le. Pai khasak puan limlim ni nei taka. Bang bang ile. Tata hong pe se ve. Tha bang dah kik ze nei tu nuam lai mai ven. Ok, lungdam ei le, tua nai ciang zong i theih zong Pasian thupha maw. Tua khit ciang zong Siamah Esther mah na kikingsak uh maw. Den ciang kong sa bul ciang, ok. A nih, a gukna hi tai guai. Johan a lian 3 a neu 18. Siamah lam no. I kuku e heh puai sa nai lo maw? Oh. Johan a lian 3 a neu 18. Tua sungah bang ci hiam cih leh, amah a um mite, amah a um mite in mawhsak thukhenna thuak lo ding uh hi. Tua ciang amah a um lote mawhsak thukhenna a thuak khin ahi hi. Amah na guai. A um lote mawhsak thu, a umte thukhenna thuak khin, a ngah khin maw? A um lote. Ke, a kikal ah khat a thupi mahmah om in na maw? Tua pen nong theih. Hih munah amah a um lote pen mawhsak thukhenna a thuak khin ahi hi. Tua pen a tawpna pen. Hian nulun in ngah zok vek. Mihing Tapa neihsun um lo ahih manin mawhsak thukhenna a thuak khin ahi hi. Pasian. Aw, Jesu. Pasian Tapa Jesu. Tapa neihsun. um lo ahih manin thukhenna a thuak khin ahi hi. Guai. Guai, tua hiah U Lang i cih pen i kipsak dia? Kipsak ding maw? Ok, kipsak nei, tua khat bek hong simsak lai ning maw? Johan lian 3 a neu 18. Amah a um mite in mawhsak thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pa Pasian Tapa neihsun um lo uh ahih manin mawhsakna thukhenna a thuak khinta uh ahi hi. Ke, U Lang zong guai, welcome leuleu ni, mipi lamah. Oh, a sa thu maw, en leng. Ei ya, ka zi sawl in a ci dan in te. Ke U Zan ha to pai to mon yo. Ei, Pa Thawn nang zong hi cei, kong kan kan hu mawk mawk. Upate a kiusapi ngiat hi pai diu. Na lawmte zong nai khat val tuk hi nei. Pali nang zong no hong kihel di ve bang. Nu cing zong khat ve kai phot di le. Pulpit tung bel tiksa nei di. Halai sai muan huai tai guai. Ngah ngei lo kai ta tukhip di tang hi ki. Ke guai, a ban a pai leuleu nei le, a sagihna bang ci hiam ci le, hi bel sau simsim bia nei guai. Luka a lian 22, a neu 19 pan 20. Luka a lian 22, a neu 19 pan 20. 22. Luka 22, 19 pan 20. Siamah Thei Cing nang zong muanhuai ve, tua va pai di ve. Sorry, sorry, sorry. Nu Vung hei, Nu Vung. Ke, tua sungah bang ci hiam cih leh, tua ciangin, ei ya, bang e. Tua ciangin an lum la a. An lum la in. Ke, koi hi ciang khat hong simsak ning ei maw. Tui a pu. Ke, mai na tawisak bo guai, tua zong khat vei. Koi, pa pian na gen a pe pe dio. Tua ciangin an lum la a, Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin balnena. Hih pen, hih pen keima si le sa note a dingin a kipiakhia keima pumpi ahi hi. Kei na khawl lo. Hih lampa hong kihilh pian ei, gen kik ko, tua pan ken zom sak. Kituak in te tua ka pau bel. Zom sak ko, zom sak ko tua, zom sak ko, zom sak ko. Hei, pumpi ahi hi. Tua mah bangin hai zong la-in, hih pen keima pum, keima luangkhia sisan ahi hi. La-in dawn un. Kei nong phawk nadingun hih bangin na hih un. Amah a puan khawng silh leng kilem lo dei cia. I siate mah i ong na khat nang e. A vekin thei gai leng hoih lo di ven. No a ding cian nawn lo di ven. Tuiphum siang kisak a di ven. Tua si meni kipsak zo dia guai. Tua kipsak ding maw, kipsak lo ding? Kipsak ding ci. Hei. In, hih in keima sil, keima sa ahi. Sian. Ok, tua leh. Tua na pen masa pa khin e. Na hong sam khin na. Sia Mung. A vekin hi leng no nek khawm nading kisa ding. Mai nipi ciang ci ni. Mai nipi a tua sim ding e. Ama na sim ding mai nipi a. Ke guai lungkim sak ni mete tua bel. Amah pen. Guai, khut pen a tawh. Welcome leuleu ni lamah. Ok. Gen o le. Yak tana tun bo. Tua dan mansak mawk leng khomun khawng tuiphum sawm hi lo maw man. Lungdam mahmah ei le, ko le, a banah pan ei leuleu ni guai. Thum bekbek cian ta hi. Pakhai bang nau ke bang cim ta hi guai. Ok, a banah. Tesaloni masa. Tesaloni masa a lian 4 a neu 14. A lian 4 a neu 14. Tua bang bel, bang ci hiam cih leh, Jesu si-in thokik hi ci-in. Ke hoih tak na ngai le maw, Jesu si-in thokik hi ci-in i um mah bangin Pasian Jesu hong pai kik ciangin amah. A um mi thokik ding hi. Amah a um mi a site thokik ding hi. Kei hiam mai na pia pak ko, hiam ka nung ko, hiam ka khat zawzaw, khat zawzaw na pia ko. Ci le lo. Amah a um mi a site tawh. Bang e, bang e. Amah a um mi a site tawh, bang e. Tonkhawm liai. Tua i letkhan zo dia guai. Letkhan maw? Ok. Letkhan ci tua mun ah bang ci hiam cih leh, amah umin a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in ka um hi. Kei, welcome leuleu ne guai. Ei, nih, li, guk, sagih. A tawpna cian teng peuhmah bel bang tua kha tam maw? Kei, nih cian lai ei guai. Kei, no. Point nih kikhen ding. Point nih kikhen ding in ah, no hih li no lam teng maw? Kikum liailiai ding. Ok, ya, Nu San panin ah ya, no teng thum. Ne. Tuan pen nih bek cian tai cia maw? Li le li ding maw? Dongpi nu mah ci tentan hi. Pai diau kul kei vio ci ci ci. Pai, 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 pai. Hi lo ya, a huh ngiat ding. Pai diau, pai diau. Tua zong. Pai, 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 pai. Mi li, mi li lian hi guai. Sia pa, hei, sia tawh na pusuak na kiu. Lau pian ei tua zong. Ok, tua leh sia nang la hong pai phei deuh leh. No phoi khat in ah thei zo mahmah lo na i vua leh sia, ya, siapa tawh, decha sia tawh tu ciang, siama lam no tawh, amau en thei nawn lo ding maw bangmah. Amau de, siama lam in ah lel dih ci den ei ciang a, tun ama tungtung sak leuleu ding. No phoi in ah siama lam no na deih vua leh siama lam no sam thei. No phoi in ah siapa na sam lo vua leh, na deih vua leh sam thei. Siatawng tu ciang siatawng na ding maw le sam thei, kihuhsak thei maw? Hi lo, mi khat ta bek sam thei. Hey. Siama Lam No, sorry. Ke, pan leuleu ni guai. Mate a lian 25, a neu 46. Ke, mun khat ciang he, no en zong en thei lo. Tua ahih ciangin tawntung gim thuakna sungah. Ke, na phoi un bang, tua khit zawh bang kikum leng hoih ding hiam cih na ki-en kiaukiau leu cin hun cei guai. Hei, Mate 25, a neu 46. Tua ahih ciangin tawntung gim thuakna sungah. Hei, sia, nang kipan tai. Kei, siama Esther, nang mahmah kisam la ci lai, tuan na ung huh dio. Kei, tawtawi na khawl ding. Hei, a mai a kai ta ding, tua next om lai. Mipite a huh om a leh pai thei maw? Suak taktak a. Ok, siama Esther in ah. Nuamsa mahmah ding uh hi. I lut ding hi. Ok, tun tua a vekpi a siama Esther na tuk kik uh le lungdam mahmah hi. Tua teng lian maw? Sentence a, a vek khempeuh a gen kik ding. Tua ahih ciangin tawntung gim thuakna sungah amaute, tua ciang bang? Kei, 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 na mai, na pe phot lai diau, ia nulu na man pian dan hi. No na phoi lak pan vua kikum lo na ca mah bek suakta sak ding maw? Ci khawm liai lem cian bek vua suakta thei. Kei nulun ci sak ding ni le. Tua ahih ciangin, a. Amaute pai ding uh a, tu ciang. Ciangin, ka i bek a ci ding hi lo maw? Mihoihte hi le nuntakna, tawntungna sungah pai ding uh hi, a ci hi. A man na guai. A nungate bang ci e? Ke na vek li vua va pai ta vua le. Guai. Hey. Pa Piang bang le bang le hong pai dih o. A final teng maw, i teng. Final i dai guai. No teng li. A mai-a tegel kipawl ding, a nunga tegel kipawl ta ding maw? Na sia in cei. Johan a lian 16, a neu 23. Johan a lian 16, a neu 23. Tua hun ciangin kei kiangah. Ke, siama Lam No na pai deuh khat vei mahmah, na huh to deuh. Sia to zong zia, zia lel, Ezekiel hong tung mang. Action deih maw? Siate sam nuam. Ngaihsun phot ding. Ok, ngaihsun phot ding, ngaihsun phot leh. Action hih nuam maw? Action tawh piak nuam maw? Ahih kei leh siate sam ding. A patna pana pen tua hun ciangin kei kiangah bangmah. He, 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 tawi. Oi, khat vei lai. Mu dektak mani. Bangmah nong ngen nawn kei ding. Man lua siang lua tua ciang maw. Ok, tu a banah. A zomah. A mantakin kong gen in ah. Koi, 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 koi. Siate sam ding maw? Tawi nu na i nawn kio. Ke, siama action. Ei, siate sang action kimuang zaw. Tua munah nong ngen nawn kei ding uh hi, tua khit ciang maw? Nong ngen nawn kei ding uh hi. A mantakin kong gen in ah. Keima min suangin. Keima min suangin. Nong nget uh leh. Nong nget khempeuh uh kong pia ding hi. Hei, tua ciangah, gen nawn kei, gen nawn kei, tua ciangah a thupi mahmah khat om lai guai tua. Pa min, Ta min, Kha Siangtho. Bangci Jesu min suangin. Pa in hong pia ding hi. Kei tua teng Sia Paupi te nunggual in lah hong sim hiathiat dih vo. Tua ciangah hih pen a mantakin pan maw? A mantakin kong gen in ah, a cih tua pen tua ciang note gel in ah hong kikum uh la hong ci dih vo. Bang a le lo. Tua mun ah bang ci hiam cih leh, keimah min suangin maw? Tua mun bang hong ci khawm vo leh. Keimah min suangin nong nget uh leh. Guai, siaten zong a hih theih a man a na hilh vo. Pa. Pa in hong pia ding. Pa in hong pia ding hi. Tua mah pen bang e, keimah min suangin. Nong nget khempeuh uh Pa in hong pia ding hi. Man maw? Ok, hong sim ning maw? Tua hun ciangin kei kiangah bangmah nong ngen nawn kei ding uh hi. A mantakin kong gen in ah, keimah min suangin na nget peuhpeuh uh Pa in hong pia ding hi. Halleluiah. Papa hun khia zo ta nge. Zo lian uh cei guai. Kei ah. A na mai a te kiang na pia lai dih uh. Heh buai uh ei. Bangbang leh a pai khian nop zong a ngah vet lo dan. Om nawn lo in ah hih sungah bang ngah ding uh hiam cih a en hi ta kai ve. Khat pen upa tawh kisai, khat pen nupi tawh kisai dong ni maw? Ei, dena, lu le liang le khuk le khe ci a. Lamsak ding ci zong hang mete. Thu i dot sang ong thei kei lo buai huai zel. Ani vo lu le liang le khuk le khe i lamsak dia le guai. Amau sasak ding maw, mipite in sa ding? Mipi in sa ding a citeng khut lam. Ok, mipite in lu le liang le khuk le khe sa ding maw? Tua pen thum vei a kizom a sa ding maw? Amau ding kila action a ong pia ding maw? Ahi tawi kawm nu. Ok, ong ding khawm pot di vo leh. He a lai ah. Ok, kei, mipi pawl khat, nih, thum. Lu le liang le khuk le khe. A kinawh zaw ding maw tua khit ah? Ok, kinawhsak ding. Lu le liang le khuk le khe, khuk le khe. Khat vei a kinawh sese ding maw, khat, nih, thum. Ok. Siam luai guai, lungdam mahmah e. Mu nop i sa na le guai. Ei teng zong mai kum ah mate, tua dan mai na hi sungah a thupi a kikoih ahi ciangin na, sawm ah khat, sawm ah nih ahi zongin na, lot nga kim sawm ni maw? Ko zong nung leu cin ko zong thei tuan lo hi mei guai. Cih zong om tuan lo. Lungdam ei le, tu na banah hiah khangno makaipipa mate, a zom hihsak ni. Ok, tu na lawm in na kei nang mai nong ciah ciangin na hehpihna tawh an buk lamah om a le, ok, yak takim na Sia Hau nang le ya Pa Mung maw, ya ong kah to un la. A tua bel thudot hi nawn kei. Lau nawn kei vo. Hang takin hong pai lel vo. Tua ciangin na sia teng thum zong khel thei in na, sia mong khel thei lo in na, amau teng thum panin na zangdop tuamtuam na thum vua maw? Na thum, sia na thum vua, na thum vua. Sia Tuang, Sia Alpi, Sia Malamno, Kuntong. Ina, tua ciangin na nupi ah Sia Ma Cing San hong khel thei a. Liausak vo. Lai-at kua le om lo, lai nupi pawl bel na sia kei ei. Kei a huh kua le. Om vet lo maw guai. Ka lai sai. Ok, khangnopi pa zong, nang zong ong tup ta dih o, bang le bang le, gim ta ni teh. Bang bang le khangno pan zong kisam hang e lawm. Hei, siate hiang pai tawh nang a nawl hiang ong tu hiang kitung ci le sia. Ke, a tul ciang ciang hiai a mai a maw, sia. Na thum vua. Lungdam zel ve maw taw. Ok, media lam pan Sian Muang am le hong paisak dih vo guai. Sian Muang zong. Ok, U Lian Lian zong. Music lam pan. Ei, lesson pe nai lo deuh ding. Tua ciang worship lamah siam a khawm zong kihel thei. Pai dih ni, khut bengna tawh muak ni guai. Tuni pen Pasian thupha hi, khangnote bel kim mahmah lel ei, nupite bel mai lamah. Bang e? A ko deih lo tuate. Sorry. In lai, okay, siam a worship, okay. Tua ciang khangno lamah bang om lai? Sunday school ah sia dong kihel thei. Kisam lo. Oi, mission ah papau, ai ma ve. Sia Paupi pai ka to deuh. Sia Paupi na bang ci hiam cih leh, amah pen a tui cong tam pen mate. Sum khong khak zel ahih ciangin a mai lam a ding pen, tua pen khuaisin hi kei dah kio. Pa min tawh hong pai. Hei, sia Malam no. Kan thei lo ve. A nungah zong amah kilawm lel e. Sia Paupi, wa, wa, wa. Okay. Pawlpi mung ci ei guai, pawlpi mung pan kuang kihel. Pa Piang a la, so, so. Ze lo. Lot tuan mat kei ve cia. Pai pot, pot bang. Aw, mipi lak pan a kikhawm, a kikhawm tawntung khat sam nei guai. Guai. Palangkok e. Aw, wa, okay. Mawk peuhmah. Siate hong deih mawk ei, nang pai dih o. E palang ci se ve guai, e palang. Palang maw. Pai dih o le, bang le bang le nang. Lungdam ei, tua leh. A tunna a kisam lai na, kicing lian maw? Ok. Lungdam ei guai, kicingsak zo veve ang ei. Halai sai sia tawh mah bel dip kua ta. Nunga nong duhduh mu cu lai hi ci mawk ai ciang tu tung te ka duhduh cianga lawmpa zong bel a mai hong san deitai sam ei. Ok, tuna khangno pan pen, khangno lam pan pan sak se ni maw? Ina, sia mate bel tukho le li numing. Upate zong tukho peuhmah inteh, ci ni ei. Ina masa ina worship lam pan pan ni maw? No, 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 yeah. Lady first. Okay. Hih pen nong ding o maw? Tua na bel, tua mun pan, tua khit ca tu diamdiam ding maw? Ina question pen hehpihna tawh ci ni maw? Thulu nih ta. Nang ong dawng nin la, nang ong gen thei le cin ci. 2020 sung khempeuh ina worship sungah nang i muhna zia maw, mipite le worship na makaih cianga no i kikal ai zia zong maw, hamsa mahmah na sak nam nih ong gen inla, tua ciangin ah mipite zong ina worship a ding ina amau i kitangsap dan ding maw, tha na piak nop nam nih ong gen o. Worship ka makaihna maw, hamsa ka sak mahmah pen mipite bel nuam lel maw, ina. Hei, kua zing thaw hi na. Zingsang thaw hi. Ciang zong. Hamsa penpen khat zong pen la lot ngah ding maw, tua zong hamsa sa penpen hi. Ina mailam a ding khantohna theih dan ding maw? Nong gen nop nam nih leuleu hi. La bel maw, mipi le a makai in i veka ngah khawm ngai leng nuam. Ina zing khong ciang zong sin khawm ngai thei leng maw? Ina sa sa thei leng tua mah nuam sa pen ing. Tua ciang khat ciat lai, tua pen khatna maw? Nihna thapiakna maw? Tua Covid sung te maw, hih banga worship lama makaihna te ah nuamtaka gualzo theihna tua zong ka thangahna hi zaw. Lungdam e le, a maban a paisak inla music lam maw? Tua dan a kizom mah bangin a tutung 2020 sungah khangno lam panin a music lamah hong makai a thei nai lo i om a leh Lian Lian maw? Lian Lian, Lian Lian, Lian Lian. Hei, nunga bel ya makaipi pan na game tawh kimawlpih ven maw? Sia tawh in a mu cu lai cin na khialkhial i ven. Ina U Lian tua i gen mah banga mate, nang i na makaihna sungah hamsa na sak mahmah nih le nop na sak mahmah nam nih le mipite a ding ahi zongin na khangnote a ding na thapiakna nam khat tua teng thum a kigawm hi leh nga maw? Tua teng hong gen ziahziah dih o. Hamsa ka sak a masa ina music kisiam lo hi mawk in a kisin lo a, ei le ei uk tawm tua kisin hi mawk in i khut la ei la vei khoi hin guitar te pen tak khoi vive ciang tua zong kei mun pan hamsa sang ka khut kizen lo maw? Nambat khat. Tua ciang a, a kuama ciat bang khat ci ni, khat le khat a siam tek om lo, khat le khat talent kibang tek lo ci ni. Tua i sepkhopna i man hun zong kibang lo maw? Nasep khit khot cianga i pai ci khong hunte bangsia ei le ei i bang khatna pana i kipiak hi na tua pen haksa sa veveng maw? Tuate gel nambat khat. Ci pak ni a tom no. Nambat nihna, music te le lasate i la pen kithei khol dingin khat tua ciang khat le khat kinih thei leng tua thupi sang khat le khat maw? Music a tumte ahi zong a sate tua pen i la pen kibang khat thei le i sak ma hoih taka kilem thei le. Tua ciang thapiak nop ci nia. Tua bel, tua ciang lasak lama, guitar, music lama pen ko zong a talent lua om lo kei ciang ua maw? Mipi ten nong na maisak ding uh le, nong na maisak ding uh le, Ko zong a tan nai zong maw, music te, worship te ka zuih zawh nang uh maw, amau i kipiakkhiatna, amau i lawpna za music ten zong ka zuih zawh nang uh tua tha ka lak zawh nang uh nambat khat. Cini maw, tha lakna nang dingah mipi ten zong, cini worship te le music te thangah nangah amau zong khat vei, cini ei sung pan khat veivei haksatna i sung pana suahtak lohna om thei e maw. Tua pen biakinn sung i tun nak ah le Pasian deihna bang hiam cia kan masa in i lungsim sungah om khempeuh sungkhia ding, i mawhna khempeuh ahi zong khat i tungah mi lungkim lohna, min ei tungah bawl lungkim lohna ahi zong maw, i lungsim ah om khempeuh Pasian mai-ah sungkhia biakpiakna i bawl zaw ding tua nga hanthawn ding nuam ing ei mipi lak pan. Tua ciang khat bang cina le a nunung pen. Ding khin ta ei, thapiakna maw. Lungdam mahmah ei le, ei. Sian Muang maw. Amah pen media lamah hong makai hi na, zong muanhuai mahmah hi na, amah zong tu laitak tangval hi nawn lo. Ina tua dan tua a kibang mai na mate. 2020 sungah hamsa na sak mahmah nih le nop na sak mahmah nih. Tua ciangin ah, mailam a ding zat thei dingin ah, khangnote ahi zongin ah, nu le pa ahi zongin ah, thapiakna khat hong gen leuleu leh. Hamsa bel om kei, khangno mi pen kihuh in maw, hiang kician lo kei pen zong hi. Ina dika khangno, khangthakte maw. Tuate hong huh le uh ding khangno, khangthakte maw. Ei pawlpi sungah tangval note, nungak note maw, tamzaw. In tuate thahat thanem sa pian ing in tuate tam taktak le tua thapia nuam ing. A nop bel i vekin a kithuah khop le liai nuam maw, khangno teng i vekin a kithuak tuak. I sep theih lohna teng zong huh. Kit i huh te kit ciang maw, tua bel nuam sa ing ei. Tua khit ciangin ah, mipite a dika, mipite zong ka thapiak nop ah, live i luan ciangin ah i pawlpi zong tam lai te maw, a en tawm lo mahmah in maw. Mi thum khawng bekin en in a zaval 200 300 ah, ahi thei le bel 50 a cih bangin en le zong ahi ten zong tha ngah in te. Ina mipi ten zong tampipi in ah kikhop zawh kei le zong maw, live bel a tha pe ni cih tua. Hanthawn nuam ing ei. Lungdam mahmah ei le. Tua na khaya khangno makaipipa. Gim nyem lel. Nangmah za nuam hang ei, khangnote mah man phot ni. Bang le bang le hong ding phot deuh nang zong. Hehpihna tawh nei dui ciang a tal nei sak kei vo maw. Hong kizem phot ding. Ina 2020 sung mah mate. Hamsa mahmah na sak nih le nop na sak mahmah nih, tua khit tak ciangin ah mai kum ah nang mun ah a omte a ding ahi zongin ah, khangnote a dingin ah bang vaikhak nuam na hiam aw cih. Ok. Hamsa ka sak mahmah bel ah Covid sung bangmah ka sep khak lo mahmah hamsa sa hi. Maw. Bang hiam cih leh i sep nop tampi om in, tua i Covid in ah hong semsak lo ahih manin tua mahmah hamsa sa ing. A nihna, nop ka sak mahmah bel ah khangno ka hih mahmah nuam sa hi. Khangno sungah i om theih maw? Khangno sungah sawt om lo ding i hih teh, om nuam ta leng zong om lo hun om thei dan ahih teh, tua khangno sungah om ka hih, ka om khak mahmah nuam sa hi. Tua nihna maw? Tua ciangin ah, bang hi ta lo. Nop na sak hi ven maw? Hamsa na sak, nop na sak maw? Ok. Bang ciang nop na sak. Tua khit tak ciang a na gen ding lai ah thapiakna maw? Ok. Thapiakna bel, ahi thei leh khangno makai khat in ah, makai khat in ah meeting hong sap ciangin ah tha kipia ciat leng, tua mahmah lunggulh ing. Khangno makaite in ah meeting sam in ah secretary pa le lai, makai pa khawng bel om teutau thapai cih bel, tua bel nuam het kei. Pawlpi dingin maw, mailam ah ei mipi in zong tha hong pia un. Makai na hih kei phial uh le zong tha hong pia un. Cih Sian Muang zong mai kum a makai ding ahih teh ken zong tha piak sawm ing. Tua ahih manin ah ei mipi in zong, khangnote in zong tua tha va pia leng nuam mahmah hi cih tua. Bang cih leh ei makai in makai tuni meeting ni ei ci-in ah ei, kei le secretary pa khawng om velval thei in tua mahmah nuam vet kei. Tua ahih manin tha kipia ciat, tha kipia siam leng cih tua lunggulh ing ei. Lungdam ei leh. Nupi lam pan la hong kial thei lo ei ciang mete. Siamah lam no nunun mai ni. Ke, Sia Paupi ci phot dih ni. Dong diau le. Pa min tong dong. Pa min tong dong ni ngei. Tuak thei lo ding, omsak dimdiam ding, zahtak kipia ding. Ina mission nasepna sungah mate, hamsa na sak mahmah le, nop na sak mahmah le, mailam a dingin ah, mission i a semte a ding maw? Amau tha na piakna ahi zongin ah, mipite ahi zongin ah, tha na piakna ding hong gen leuleu dih o. Hamsa ka sak pen bangmah ka sep theih loh, bangmah ka theih loh, tua hamsa lua. Mission tukum in ah, mission committee ah ka sepkhak manin ah hong seppih dingin ah Pa Thang ahi zong, Pa Thawn ahi zong, Pa Pau Mang ahi zong ko teng hi in ah, inn vak ding kipan sam in, inn nih inn thum hiam aw khat vak in ah, bang lo teng tawh ka vak theih loh tua pen hamsa le ka thuak lah mahmah hi. In nop ka sak pen hih mission nasep pen ei pat hi loin Topa Pasian hong patsak hi a, ama khekhap zui in ama nungzui a nasem ka hihna ka kiphawk ciang hih pen nop ka sakna pen hi. Mailamah hih mission nasep pen a kuamah tek in ah innkuan sungah zong mission kisem thei, pawlpi sungah zong mission kisem thei in, a gamla ah zong mission kisem thei hi. Ei mimal mahmah zong mission hi hang cih phawk in ah, hih mission nasep pen Pasian in ei leitunga mimal sim tungah tavuan hong pia hi cih a kuamah takin i phawk kim ding tua hong vaikhak nuam ing. Lungdam ei. Okay, tuna Pa Piang maw? Pa Piang a. Okay, Pa Piang zong bel bil bel. Pa Piang na na din mun dan bang e. Pawlpi sungah maw? Tula tam na din mun bel. Pawlpi mung dan ci ning maw? Dan maw? A taktak lo maw? Pawlpi mung. Oh. Mi bangzah pha? Mi nga. Mi nga. Nong gen thei dia hiah mipite zong a thei lo hong om khak le maw? Kei tawh, Pa Nangpi tawh, Pa Mung Pek tawh, Pa Lam Thang tawh, Pa Zam Khai tawh. Tua teng. Nga maw? Pawlpi mungte i nasepna tomkim cing nong gen thei dia, 2020 sung. Pawlpi mung nasepna cih pen kei zong kihel lo keng in maw? Mi a ka cihte kihel lo ka cih ciangin ah kei dam lohna tawh kei meeting kah zo lo ci ni maw? Ina, i nasepna cih pen ei a le ama pawlpi mi nasepna pen hih pawlpi i biakinn i dinmun ah zum a amau tengin min thu in ah bang lo khat ei a le amau tengin mawhpuak puat nei di maw? Cih in kum 5 sung tuteng ama tua pawlpi mungte in ah panla hi cih, tua min kei theihna hi. Pawlpi mung pen bang hun a hong kipankhia a, cik a kipan cih nong gen thei lai dia? Ei, tukum kipat pan hi vai. Oh, tukum January kha pan maw? Okay. Tua lo mipi lam pan mete, pawlpi mung tawh cih nop, theih nop a om na guai, i dot ding. Om lo, okay. Lungdam ei le maw. In, no mi nga lak pan tuni khat hong kihel mete. In ah, nga lak pan khat ci leng hong hanciam lai vo ci lo nga la. Lungdam ei le, nong tonsak kik o le. Hua lamah a nawl a pa bel a tawpna peuhpeuh dong di se ve. Lungdam ei le Sia Hau nang, nang nungkum na min bang a le nungkum a tu hun bang hi leh. Nikum in maw? A nawng sa maw? Na min bang a pak a le. Idol a maw? Bang hi mai a. Nong hi lo e, tangkun chaw hi lo e. A nawng sa, a nawng sa e. Kawlpau a fekhat dong pau phot lai dio. Kawlpau in na nungkum a i phawkna in na Kawlpau tawh themkhat thu nong gen thei pak dia. Tuni maw? Kawlpau tawh maw? Ma pek ma. Ba piau yen kong ma le. Sei piat de no. Sei ngil lai da. Piau me suen do. Piau lo ma kong nai bu. Na thong ne na se ma kong khen thi. No, piau lo ma kong ba bu. Piau me suen do di ni ma ti ma. La yau cha re ngi ku mong na ma mia. A long play tat po ma. Hu ma tu yen le ku a miu be su bi ma. No, saka di la piau cha ba no. Ku a miu di be di ma. Play tat di a no. A pian ma tu yen le. Kho cha ba, kho cha ba. No? Lungdam ei le, mipite thang a mahmah la kho ban ne. Ina, dena i gen mah bang a mate. 2020 sung nang ina, hamsa na sak mahmah na sepna mate. Hamsa na sak mahmah le nop na sak mahmah ahi zong ina, nang ni, nang mun a om dingte mate. Mai kum ah, tuate ding hi ta le mipite a ding ina, thapiak nop, hong gen leuleu le. A khula. Oh. Zong sang to pahpah veng e. Long huah ma piau daw bo. Zang nawn vel lo. Long huah ci te. Ok. Hih bang a mate. Tu kum sung tawntung ah. Hih teng ah mission makaipa cih mah bangin ah. Kicinna, pilna, siamna nei lo. Laikawi khat zong thei lopi in ah mate. Pawlpi secretary ah ka om tak ciangin ah ka bangmah theih loh mah teng mah hamsa sa ing maw. In thu le la a beisa ah pawlpi paizia koici, koici kimakaih cih a paiziate na lengah a thei lo bek tham lo in ah thu khensatna ahi zongin ah, hihnate bangmah theih lohna pen bel hamsa ka sa maw. Bangmah theih lohna teng mah, kei i mimal kicin lahna teng mah zong in tukum ka panmun ah tua pen hamsa ka sa in, kei hanga ka panpih lawm le gual teng zong amau, bangci dia, amau deih hun le amau i kisap hun bangin ah, thu le late mate, a hun lapa, gentehna hi bangcia thuzaksak dingte ahi zong maw, lawm le gualte ka seppihte tungah ahi zongin ah, pawlpi mi tungah thu le la khat peuhpeuhte a hun lap, ka gamtat zawh loh, ka sep zawh lohnate mahmah zong hamsa sa ing ei. Ina, hamsatna gen ni ci leng bel gengen nawn kei zaw ni hamsatna lam mate. In hamsatna lamah bel tua bangteng kei i kicin lahna teng le ka bangmah theih lohna teng tua hamsa ka sa a. In thapiak dingah cih zong bel in hong tung ding kum sungah a semto dingte zong lungke het lo a mate. Hih pawlpi na sep cih pen, ei a semta dingin ah, leitung ci le sa panin ah ngahna, metna bangmah om lo hi mah ta se leh, pawlpi na ci zaw lo in ah, Pasian na ka sep theihna hi, kei mimal kipiak hi lo in ah, hih tengah Pasian a it a tate i tung panin ah Pasian deihna teelna ngah ka hih manin ah, ci-in ah mimal a semto dingte in ah aituam nasep cih bang hi loin Pasian zahtakna, Pasian deihna, Pasian in ah kei hih theih pen hi ci-in ah Pasian hong teel hi ci-in ah panmun, i ngahna panmun ah Pasian zahtakna tawh semto in ah hi lehang a kitangsam ahi bang, i hihna bangin ah Pasian in ah i kitangsapnate ah hong huhto in ah hong panpihto ding hi cih, ei pilna ei siamna tawh sep zawh ding, mapan zawh ding hi lo a, i pil lo i theih lohpi mah Pasian hong teel, Pasian hong deihna tawh i panmun a kingah hi ci-in ah panmun a lento dingte in ah Pasian mitsuanin kim le paam nate tungah kinga loin Pasian tungah kinga ngiat a, i septo ding hi cih tua ken semto lai dingte tungah tua ka thapiakna hi. Lungdam. Lungdam hi leh Pa Mung na piaksak o leh. Tua dan teng mah khuaisin a kibang a hong dawng dih o. Lungdam ei. Hin kei zong cihtakin ah nidang in ah hihte a kikhop ciang bek kikhawm in ah pawlpi sung thu khawng zong ken uk lo khol lo e maw. Hin Pasian maipha zong ding ci-in ah kikhop nuamsa mahmah in ah tukum ciangin ah upa in nong koih uh ciangin ah dah zong dah mahmah in ah kong gen masak mah, kum kipat mah bangin ah bangmah thei lo, pawlpi kalsuan zia bang hiam cih zong thei khol lo in ah tua bang teng tawh omto in ah upa in nong koih uh ciangin ah meeting masa in ah bang thu gen kei hiam cih leh, lawmte aw, bangmah thei lo ka hih manin ci-in ah ka theih loh mah zong haksa ka sa pen a. Tua khit ciangin ah tu-in ah Lai Siangtho en leng Mate, Luka, Johan ci-in ah ki-at mah leh tuate Lai Siangtho sungah a ki-at nungzuite hi. Tua ahih manin ah tuate a zom dingin ah ei upate zong nungzui mah hi hang. Mate in a lian 24 ciang na at leh ei 25 na at ding nungzuite i hih manin ah Jesu nungzuite ding hi hang ci-in ah tua tawh hun kipan in ah Lai Siangtho sim in ah ka ki-ap uh hi. Tua in ah tuni ciang dong ka theih loh tampi tak kawmkal mah in ah i lawmte a theisate mah in nang semto in ah Pasian hong kalsuanpih in ah kum bei dongah tuni ciang dong hong kalsuan tohpih i Topa min phat masa hang. Haksatna zong kituakin, beidonna ciang kituakin i pawlpi in ah tua kawmkal ah COVID-19 hong om in ah kikhop theih loh tampi tak hong om kawmkal ah tua sungah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, makai khat cih ciangin ah makaite lungsim pen mipi in theihpih ding a, tua makaite lungsim i tupna gelna mitsuan in ah mipi kalsuan khawm ding hi hang cih pen kei ngaihsutna hi. Tua ahih manin ah i pawlpi sungah Pasian thu, kha thu le siate tawh kalsuan khop zia ah hih i COVID-19 khawng ahi zongin ah, kha thu lam ahi zongin ah, dena khangno makaite cih mah bangin ah kha thu lam ahi zongin ah kalsuan theih lohna, thusin theih lohna tuamtuamte hong kipelh ciangin zong ka kha tha nem in ah, ahi zongin ah haksatna tuamtuam tawh tuk zel in ah, ahi zongin ah tukna pen pukna hi lo ahih manin ka tho kik a. Amen. Pasian in ah tuni ciang dong thangguan in ah note mai-ah tuni dong ding lai hing. In nuam ka sak mahmah ah hih bangin ah Pasian mite tawh, Pasian nasemte tawh ka kikholh mah nuamsa pen ing. In tha ka ngah mahmah ah meeting bang pen kinawh neih sim pian lel in ah hun hoih lo ahi zenzen hangin ah meeting bang lawmte hong kah tangtang in ah mi kikim dimdiam in ah kigelto diamdiam tua mah nuamsa ing. In pawlpi nasem in zong ka kingaihsun kei a, kei Pasian nasep ka sep theih pen hi inteh ci-in ah tha ngah mahmah in ah note tungah ken tha na la ing. Topa'n thupha hong pia tek ta hen. In hong sem lai dingte ahi zongin ah i nuntakna ah, i kalsuanna ah pawlpi na a sem hi lo in ah Pasian nasem hi hang ci-in ah Pasian sungah kalsuan khawm in ah siate tawh kalsuan khop mah nuam hi cih ken tua hong gen ing, ka lungdam. Kei i nungah i pu zong na pia dih o, cim tuak lo mahmah ta ei. Mipi lam pan nang hong kideih penpen ahih ciangin ah mipite na tua hong kigen teng sia teng pha lo maw? Tua hong gen teng khempeuh worship ta le, amau hihna ziate hong gen uh ci leng, nipi sim na kikhopna tak ciangah nang i muhna dan hoih na sak mahmah nih le hoih na sak vet loh nih hong gen uh le. Hoih ka sak mahmah gen masa zaw ding maw? Hoih ka sak mahmah bel. Topa hoih hi, thum dei ciak. Ka nuntakna ahi zong Topa hoih hi, pawlpi sungah a cih pen hoihsa pen veng aw ken. Amen. A dangte zong hoih sam na ven. Tun ah hoih na sak vet loh, tua ci zaw deuh leh na cih gen leuleu le. A hoih, a dang, a hoih ci ni ci leng. Hih banga biakinn sung khawng i lut cianga bangci dia Topa Jesu singlamteh tunga a kikhaina i mitkha in a muh ciangin ah tua mahmah hoihsa veng aw ken. Amen. Tua lo hoih na sak vet lohna khat, mate. Khat hong gen lo hoih vet lo khat maw? A hoih vet lohna leuleu. Hoih ka sakna a om khitte a hoih vet lohna zong mu thei nawn kei mai nge. Lungdam mahmah ei le. Kei lungdam zaw ing ei, Topa hoihna hih banga hong gensak. Lungdam ei le, nong na tutsak kik aw le. Siama Lamno pan dih ni ei. Tom Kim Cing maw, Siama Lamno. Sausak mahmah. Mipite zong gilkial ta. Ina Siama Lamno nang nong gen ding thu pen 2020 sungin ah nang i sepna bulpi le tua khit tak ciang mai kum ah nang i na hih ding na ngim na vision nam thum tua teng hong gen dih aw. Lungdam ei. 2020 hun sungah pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dongin nong deihsakna uh Pasian tawh nong kikop in ah nong itna uh nong zahtakna uh hangin ah kei leltak Pasian nasepna huang sungah nong helkhak mon nakpi takin ah lungdam ing. Tua hun sungah a diakdiak in ah nupite tawh a tamzaw kithuah in tua bek tham lo in ah Sunday school lamah ma pangin ka hih theih penpen ci-in ah a neu pente kum 3 pan kum 6 kikalte Sunday school hilhna ah a diakin ma pang ing. Tua lo pawlpi sungah Nipi ni sun thuhilh nading a ka ngah tak ciangin ah pelh lo in ah ka hih theih zah in ah Topa kammal pulakna nei thei ing. Tua lo a dangdang hehnep tutpihnate ahi zongin ka hih theihna tantan tawh ka kihel zawhna tan ma pang thei ing cih a tomin ah 2020 ka kihelna tua teng gen hi ning. In ah mai kum 2021 ah Topa in cidam in ah i pawlpi hong kalsuanpih ding a, tua hun sungah gelna ngimna om in ah tu kum mah zong Sunday school ah a mapi dingin hong koih uh tak ciangin ahi zong ka lawmte tawh zong ka kigenna uh hi, meeting sa zong suak in ci-in ah mailamah a diakin a ka ngim bulpi ken zong ka lunggulh naupang a neu pente mate nursery class zong behlap ding cih mah bangin ah i naupangte le nu le pate hih a neu pente ci mai ni maw? Tuate biakinn sung ang nawngkaisak ngiat loh nading, nu le paten zong tate kem a, a pualamah i om om loh nadingin ah kipiakhia ngiat in ah kei bah zong ka hih zawh nak a le naupangte hong kepsakin nursery ci-in naupang note pattah ding tua mah zong lunggulh pen ing. In tua khit tak ciangin tua naupangte zong kem kawm, Pasian thu la hilh kawm, tua bangin ah hilh in nu le paten zong nuamtakin thu ngai thei ding cih lunggulhna hi. Tua khit tak ciangin ah mailamah i pawlpi mah zong Topan thupha hong pia in ah hih nak a le den a i panmunte department kim tek a zong i cih mah bangin ah a ne chette zong, a ta chette zong tampi tak mi mu hi hang. Tua i tak ciangin ah mailamah ei pawlpi mite zong Pasian hehpihna tawh makai lam bel kiom zawsa ing i pawlpi maw in ah, ahi zongin nungzui ding, nungzui siam ding haksa lai hang. Tua i tak ciangin ah ei mipite zong nungzui siam sawm ni. Ka cihnopna nungzui siam lo ci khang mate, dena khangnoten zong a cih mah bangin ah makaite i hong makaihna nungzui siam le hang, ni khat ni tak ciang makai siam suak ding i tak ciangin ah nungzui siam zong suak in, mailam ah zong makai siam ah kahto lai ding hi hang cih ka ngimna ka muhna hi. Tua khit tak ciang tintan maw, khuahun hong hoih nak leh tintan tuamtuam neih ding bang lunggulh mahmah ing. Zaza leng tua i zakna tungtawn i zuih theih pah loh hangin ah tampi tak kiphatuam mahmah hi. Khangnoten zong tintan neih zawh sawm ni. Sunday school lam pan zong Sunday school siasia mah tintan khawng zong neih zawh ding lunggulh ing. Nupite zong an huan dan, mehbawl dan, mohbawl dan ahi zongin ah a nengneng maw, tua ciang inn sungah bangci khantoh ding, nu le pa kikal ah cih ahi zongin ah tuate zong tintante zong nei in ah i pawlpi a khem hoih no, Pasian thugen mi minthangte mah zong sam zo in Pasian thugennate mah zong neih zawh ding, mailam a dingin ah maikum sung bang hih zo leng tampi tak i pawlpi hong cidam zaw lai ding hi cih kei muhna tua teng ci ni, lungdam. Sia Tuang, tua dan mah tua kibang mate, Sia Man Lam no tawh khuai sian kibang in na ong gen dih o. Masa in ah Pasian tungah lungdam i ngei mate. Pil man, siam man, theih man ci hi lo zaw in ah Pasian in ah CZBC pawlpi ah no teng tawh na sem khawm ding in ah mate. No teng mah zang in ah no mai ah ong dingsak in ah, a diakdiak in ah 2020 sungah ka lung a nop lohna khat mate, lungnop loh ci ciang nopsak loh hi lo zaw in mate, siate lampang panin ah lungnop lohna in bang hiam cih leh i COVID-19 te hangin pawlpi sungah dam lo ahi zongin, haksatna khatpeuh ahi zongin, khuahun hoih lai dan in ah bangci dia, siate zong suak taktak ah kivan zo lo ci ni maw, kivan thei lo. Tua pen pawlpi mite adingin zong na lunglen uh, na khuangaihna uh zong tampi tak om kha thei ding cih pen ka lungsim sung khat ah mate, puak ahih manin ah tua pen ka lungnuam lo giugiau khat maw. Nihna ah bang hiam cih leh COVID hangin ah biakpiakna online tawh pongman i neih zenzen hangin biakinn ah a tung nuam mahmah pawlkhat a tampi tak kitung thei lo mate. Ahih manin ah i kha lam zong tampi tak ong nawngkaisak tuam ahih manin ah pawlpi mite adingin tua pen tampi tak ka khasiatna ci ni maw. Ko siate le hiah, hih lai-a om teng bang bel a tamzaw tung den ung, ahi zongin ah i lungdam bawl kum thak teng lo buang kuamah kitung thei khol lo ahih manin ah tua pen ka lungsim khat ong su, suak taktak a Pasian i biak theih loh, i phat theih lohna maw. Tua hi in ah ka lungdamna, ka lungkimna khat gen le, ka lungkimna lamsang in ah gen leuleu ni ci leng bel, tukum bang bel COVID om hi kei leh i pawlpi i kipat cil a kipanin nakpi takin ah i thubulphuh in mainawt kum i cih mah bangin mainawt lamah zong kimainawt sa mahmah ing. A diakdiakin kei bang la ka siam loh hang uk kai tak ciang khuai a bang pen tukum kipat cil lam pen kipawlcing thei mahmah. Tha ngah citak ngah. Kei bang Pasian phat nuam sa ngiat. Tu dong mah zong a sa ding na om nak uh leh a sinsin zo lel cih dan pawl hi in maw, nuam a sa ngiat. Hi in ah tua a kibang ci dia, tua zong a lungkim huai ahi hangin ah COVID hangin ah kizom thei lo, biakpiakna kinei thei lo. Tua ciangin ah ka thangah mahmah a nihna in bang hiam cih leh COVID in bangzah ta in ah ong nawngkaisak ta leh tunin pawlpi mite na upna uh le na cihtakna uh hangin nakpi takin angtang in ah Pasian min phat ing. Bang hiam cih leh sumkemten a pulak zel maw, i sum pen i ngah ngei sang kiam tuan lo. Mate, i sumpi piakte mah citak takin ah biakinn ah nong puak tangtannate uh ahi zongin, tua khit tak ciangin ah biakinn kibawl laitakin kei bang thatang tawh ka kihel zawh loh hangin sawl zawh thu het loin volunteer taktak tawh pawlpi miten pa hih bangin kihel in hih ciang i tun theihna pen Pasian na itna le na upna hang uh hi cih pen tel ka hih manin nakpi takin thupi sa in. Tua ciang hih COVID hun sungah zong online biakpiakna sia siamah tengin hanciam in ah a kihanciam laitakin ah ko teng bekin pai ziau in hun zang ziau leng pen lawhcing vet lo ding hi napi in media lam hih lai munah hong tu teng diakdiak mate, media lam, music lam, praise and worship lamte mahmah kipek khia ngiat in hanciam takin ah nipi khat bek absent lo in ah hong kihel tak ka muh tak ciangin na upna uh, na cihtakna uh, Pasian tungah na cihtakna uh pen tel mahmah ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Tua ahih manin ah note i nuntakna le Pasian adingin na gamtatna tua nakpi takin ah ka lungkimna le ka thangah mahmahna hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah tukum mailam ah maw de, mailam ah zong pen den a i cih bang pen tukum sung bang bel bangmah kisem thei lo ci ni, ngimna gelna khempeuh kisem thei lo. Ahi zongin ah Pasian in ah khuahunte hong hoihsak ding pen i thungetna hi in ah, hong hoih khak leh tukum ah i sep zawh loh teng pen maikum ah deihtak a i sep kul ding hi. Den a siamah lam in a cih mah bangin kei zong a diakdiakin ah Sunday school lam ah ma pangin senior class te ka hilh ahih mah bangin maikum ah bang khuahun hong hoih a i hih theih a leh ka lunggulh penpen in tukum a zong ka sawm uh hi in, hih i VBS ah maw de tukum bang VBS i cih pen naupangte a neu pen a lian pen dongah gupkhiatna thu ngiat hilh a cia hilh ding. I hih theih tawp a maw, gupkhiatna thu hilh a cia hilh ding ci-in ah tukum bang a topic bang tawh hoih taka ka gel kei uh hi a, kihih thei lo. Tua ahih manin ah mailam ah tua zong nakpi takin ah Topa'n lam hong honsak a leh VBS ah a diakdiakin ah Jesu tawh naupangte a kimuh ngiat nading tua focus ngiat in ah ni thum maw deihtak a hih zawh nading tua pen ka lungtup hi in ah, pawlpi a dingin bel tentan bel den a siamah lam a cih dan nakpi takin ah thupi sa ing, a kisam hi hang maw de. Cihnopna ah, khatna ah hih cialpi cihte maw de, i pianthak nading, a piangthak nading Jesu i muh ngiat nading cialpi zong kisam thupi sa ing. Tua khit tak ciangin ah makai tentan maw de zong kisamsa mahmah ing. Makaite maw de, a siate a kipan ei upate numei kha makai limlim, makai tentan management lam ahi zong maw de, admin lam ahi zong maw, tuate zong tentan kisam ka sa a. Tua mah bangin discipleship tentan zong mailam ah maw de, a hun in pawlpi in ah mailam ah i gel ding. Hih thum teng pen kituai loin khat bek tawh kilawhcing thei lo. Pianthak ciang bek tawh zong pawlpi kipicing thei lo. Piangthak lo sapi in ah makaih siam bek tawh zong kicing thei tuan lo. Makaih i siam uh mah a nungzui hoih ding zong kisam zel ahih manin ah mailam ah hihte a hunhun in ah koi masak leng koi cih ding cih pen nakpi takin ah makaite siate zong kikum toto a, i pawlpi sung i puah i zun hong kul ding hi. Tu lai dinmun ka, i pawlpi mite dinmun pen thangah huai hi, ka lungkim hi. Pasian in hih CZBC hong koih pen nakpi takin ah hampha angtang kisa ing cih pen tawmna hong pulak nuam ing ei, lungdam ei. Tawpna hi ta ei guai. Inna siapa zong i muh loh bang sawt kei mite. Inna bang hi le a tutna zong gim mahmah dei ciang dingsak phot ni guai. Tua siate dot mah dana mate, question thum teng hong gen dih o sia. A masa penpen, a haksa penpen bel kei a dingin ah dam loh mah haksa maw. A hang pen bang hiam cih leh i gim i tup i sawmna teng i lungsim in bang ci dih a thei napi in pumpi in kihi zo nawn lo ci ni maw. In tua haksa ta ciang haksa pen i dam cianga Pasian tawh lungdam koh ding pen kimang i nat cianga i dam laite a bang hanga lungdam ko lo kei hiam kici cin, i dam zong te kilungdam ko thei tuan lo, tua zong haksa mahmah khat hi. A hang pen bang hiam cih leh i damna, i dam ei pen a damdam di dan khat kisa in i nat teh i dam lam na manpha mate. Tua manphat pen in a manpha dana zang loin ahi ding mah sa ci ni. Tua zong a haksa, bang hang hiam a haksa le pahmai maw. Tua ahih manin ah i dam sung in ah na khat peuhpeuh i sep zawh ding khat peuhpeuh i sep zawh ahih kei leh i gel zawh i hih zawh pen manpha mahmah hi cih maw. Tua nakpi takin a gen nuam ing, bang hang hiam cih leh en i mailam ding ngen thei lo maw. Tun zong COVID-19 tawh tu kum lamet lohpi hi ciang maikum zong teh mate bang ci ding cih kingen thei lo, bang natna hong pai ding cih zong kingen thei lo maw. Tua hi teh a manpha pen le nuam, a nuam penpen i mailam sa tuni nuam taka hoih tak i zat theih ding maw. Tua zong nakpi takin ah thupi sa ing ta ciang. Kei bang nuam ka sak pen bang hiam cih leh kikhop kithawi zong nuam sa cih ciat hi ngei, kikhop kithawi pen maw. Ka lungsim ah bang hang hiam cih leh nidang company khuasem sushi khoi sep cianga nipi ni ki-awp ngei lo ahih ciang nipi ni kikhawm dia i kithawi pen i lungsim khat nuam limlim, tua zong nuam sa ing. Tua ciang ia mi tawh i kimuh cianga kikum ngeingai, kiho ngeingai, kithuah ngeingai in tua in ah bangci dei i haksatna, i lungkhamna cih zong hong mangngilhsak in thathak lungsim thak hong pia maw. Tua ciang pawlpi a ding mailam i cih mah bangin ah en pen bang hiam cih leh Pasian thu khong i zaksa hi ei cih khat lungtang ei kinei thei maw. A yang Pasian thu bel a zak kicing cih bel om thei lo napi in za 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 ding mah a na thupi maw. Tua hi cia kihilh hi lo in ah kei bang ci ni, mi khat in thu hong hilh teh in kizadah thei a, yang tua hong hilhna pen ni khat ni teh a na hoih a na manpha cih i tel teh aw kihilh kitai ahih kei leh kipattah mah a na thupi hi cih maw. Tua ciang vision bel ah Sia Tuangte, Siamah Lamnote in zong ngen khin in, mailam ah i hih zawhna tantan ah kha thu taksa thu ah zong tuni in ah i kalsuan theih ding leh mate tuni in ah vision dena tentan cihte hi zongin mate tuni eimau mahmah pawlpi sungah kisam ka sak pen fellowship kisam sa ngia ding. Fellowship cih ciang hih dan a tutkhawm khawlkhawm maw. Tua khat tu kum bel Covid hang zong tawh hi in ah gentehna in ah i khawlkhop a tawmte i kitelna, i kitelna i sung mate tawm. I khawlkhop a tamte i kitheihna tam ahih ciang nuam kisa semsem sa ing. Mate tua hi teh mailam ah zong ki fellowship theih ding, ki fellowship theih cih ciang na khat peuhpeuh mate hih dan a khatvei leh mate tuni in ah i game bawl dan a, a game ahi zong bang ahi zong khat le khat kilawmtatna kisam sa ing mate. Tuate zong mailam ah khangno ahi zong nupi papite zong hih dan in ah kilawmtatna tampipi bawl to leng zong mailam ah nakpi takin ah nuam toto ding, khat le khat i kitheihna le i kitelna hong om leh tua zong a tampi nuam to ding hi cih maw. Tua teng gen nuam ing ei. Lungdam ei leh. Lungdam mahmah ei leh. Kei mipite zong dingto khawm in ah mate a mai-a teng zong dingto khawm in ah Sia Tuang in ah khuai-a bang sinsin thei leng ciah ciangin ah amah mah makaisak ni la hun hoih hun nuam mate. Verse le chorus sa in ah tua khit tak ciangin ah an a dingin ah Sia Alpi thungetna tawh an a ne ni hi ni mate. In ah hun hoih hun nuam hong musak, verse 1 le chorus maw. I vek khempeuh in ah kuamah tai khia lo in ah sakhawm ni maw. Hun hoih hun nuam hong musak, hun kilawm hong ngahsak, hun manpha sung hong tonpih ka Topa. Zum le hiam panin hong kem, lauhuaina pan hong kem, hih ci bangin hong luang a thupha. Lungdam sing hun pha sungah ka Topa'n lam hong pi, na si pha tawh hong naisak in. Namna peuh lungnopna ka nunna'n vang nei, nong itna kei sungah mei bangin lum den hen. Halleluiah, minthang hen. Topa lungdam ung. Tuni tak hun masa i ciang nong zawhpih manin ah zong nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Kum 2020 Topa tuni in ah a nai ngak bekin ah kote thupha hong pia hong ompih nangmah gualzawhna hi ciang ka tante tawh ka lung uh dam hi. Tuni tak ka nek ka dawn ding uh Topa maingat ka om laitak un ah thupha hong pia inla, ka pumpi taksa uh a ding nangmah thupha cidam ludamnate nong hihsak ding leh tuni nek le dawn ding vaihawmsak nupite mimal kim tungah zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Lungdam thu ko Jesu min tawh nong gualzawhpihna hi ciang lungdam thu ko Jesu min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Sanpiuh ne phot ni. Mate, tua ahih man ciangin ah biakpiakna pai ni maw.